Putain, j'ai eu peur de mon propre vivant. C'était quoi? Ça fait quoi? Ça fait un bruit trop bizarre. Et là, il y a personne qui avait son téléphone en main, personne ne faisait rien de bizarre. C'est quoi le bruit que t'as entendu? Ça fait. Ah non, Moi j'ai entendu. Je sais pas, j'ai entendu juste un bruit bizarre, mais j'ai pas compris ce que c'était. On a entendu un bruit trop bizarre. Il y a eu un bruit d'espèce de grognement. Je sais pas trop ce que c'était. Les gens ils tremblent. J'ai eu trop peur. Il y a un truc. J'ai eu trop peur. Mais... Attends, On a entendu un bruit tout à l'heure aussi. j'ai entendu un truc qui disait. Putain, j'ai eu peur de mon propre vivant.